أحبابي الصغار، أهلا وسهلا بقدومكم لقناة زمرة النجباء. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، وترك ارتساماتكم حول المحتوى في صندوق التعاليق. الجملة في اللغة الفرنسية. الجملة عبارة عن كلمة أو مجموعة من الكلمات مترابطة فيما بينها تحقق معنى موحد. هذه الجملة تقرب المعنى أكثر من الكلمة منفردة، فنقول مثلا: التلميذ دخل إلى المدرسة، ولا يمكننا أن نصف هذه الحالة بكلمة واحدة. ربما نقول التلميذ ويبقى المعنى مبهما، أو المدرسة المعنى غير واضح، دخل المعنى غير واضح. إذا ركبنا هذه الكلمات الثلاثة من أجل تقريب المعنى، فقلنا التلميذ دخل المدرسة. ويمكننا أيضا في بعض الحالات أن نكون جملة من كلمة واحدة، كما هو الحال في صاغ، اخرج، جملة مكونة من كلمة واحدة. لكي تكون الجملة صحيحة وجب أن تتوفر فيها 3 عناصر. العنصر الأول: أن تكون الكلمة أو مجموعة الكلمات لها معنى موحد وصحيح، un sens correct. مثال: دخل أبي السوق، جملة صحيحة. لكن السوق دخل أبي جملة غير صحيحة. المعيار الثاني: أن تبتدئ بحرف أبجدي كبير، un majuscule. المعيار الثالث: أن تنتهي بعلامة من علامات الترقيم، نقطة، علامة استفهام، علامة تعجب، إلى آخره. سنعاود صياغة هذا المفهوم باللغة الفرنسية. Une phrase constitue un ensemble de mots qui ont un sens correct et uni. Toutes sortes de phrases commencent par une lettre majuscule. Toutes les phrases se terminent par de la ponctuation. الجمل 3 أنواع. النوع الأول: une phrase interrogative. Une phrase interrogative، جملة استفهامية، وهي ما يسمى ب une question. Une question. هذا النوع من الجمل ينتهي بعلامة الاستفهام، un point d'interrogation. Un point d'interrogation. النوع الثاني من الجمل يطلق عليه une phrase exclamative. Une phrase exclamative، وهي جملة تنتهي ب un point d'exclamation. Un point d'exclamation. النوع الثالث وهو الأكثر شهرة يسمى ب une phrase déclarative. Une phrase déclarative، وهي جملة تنتهي ب un point. Un point. النوع الرابع من الجمل يسمى ب une phrase impérative. Une phrase impérative، وهي جملة تنتهي إما ب un point أو un point d'exclamation. Un point d'exclamation. السؤال: كيف يمكن التمييز بين هذه الأنواع من الجمل؟ الجواب بسيط. يمكننا التمييز بين هذه الجمل ب4 عناصر. العنصر الأول هو عنصر الوظيفة أو العنصر الوظيفي. مثلا: une phrase interrogative sert à poser une question. La phrase exclamative sert à exprimer une affection,
une émotion ou bien un sentiment. La phrase déclarative sert tout simplement à déclarer quelque chose. Et enfin, la phrase impérative sert à donner un ordre, une interdiction, un conseil ou bien une prière. المعيار الثاني هو علامات الترقيم. La phrase interrogative se termine par un point d'interrogation. La phrase exclamative se termine par un point d'exclamation. La phrase déclarative se termine par un point et la phrase impérative se termine soit par un point ou un point d'exclamation. المعيار الثالث يتمثل في نبرة الصوت. L'intonation. L'intonation. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? C'est une phrase interrogative. Oh, c'est magnifique. Oh, c'est magnifique. C'est une phrase exclamative. Mohamed va à l'école. Mohamed va à l'école. C'est une phrase déclarative. Sors de la classe. Sors de la classe. C'est une phrase impérative. المعيار الرابع يتمثل في وجود كلمات تدل على الاستفهام أو التعجب. أي des mots qui introduisent dans l'interrogation ou l'exclamation. الكلمات التي تدل على الاستفهام نقسمها إلى 3 أقسام: adjectif, pronom et adverbe. Les adjectifs comme quel, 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 quel. Quelle heure est-il? Les pronoms qui, que, laquelle, quoi, lequel, auquel, duquel, auquel, lesquels. Les adverbes comment, où, pourquoi, quand, combien et que. الكلمات التي تدل على التعجب صنفين: adverbe أو adjectif. Les adverbes comme, que, ce que, qu'est-ce que. Les adjectifs quel, quel, quel et quel. Donne-moi ce billet immédiatement. Qu'est-ce que tu fais ici? Quel désordre dans ta chambre? Quelqu'un a sonné à la porte. Qu'est-ce que tu as grandi? Comment as-tu trouvé ce film? Les chiens aboient toutes les nuits. Comme c'est drôle. Savez-vous jouer du piano? Ce marchand vend de vieux livres. إن تمكنتم من تحصيل المفهوم لا تبخلوا علينا بالضغط على زر أعجبني.